Vice Governor of Hunan to the representative of Manatuto, His Excellency Mr. Kay Rala Xanana Gusmão. Manatuto, munisípiu ida iha Timor-Leste, lokaliza iha parte leste kapitál nasaun nian, ho postu administrativu neen hanesan Natarbora, Soibada, Laclubar, Manatuto, Laclo no Laleia, ne'ebé inklui suku 31. Iha loron 5 fulan Maiu tinan 2024 ne'e, munisípiu ne'ebé iha parte leste halo fronteira ho munisípiu Baucau no Viqueque, no sul ho Tasi Timor, munisípiu Dili, Aileu no iha oeste ho Manufahi, ho parte norte ho Tasi Estreitu Wetar ne'e, komemora tinan 10 kooperasaun ho provínsia Hunan husi Repúblika Populár Xina. Kooperasaun ne'ebé parte rua halo durante ne'e mak bele apoiu malu iha dezenvolvimentu setór agríkola, ortikultura, pekuária, veterinária no peska nian iha munisípiu Manatuto. 我们也准备向马拉图图捐赠一批农业机械，大家可以看到周边的农业。 And today we are going to donate a patch of the agriculture equipment. As you can see, it's on the behind. 这代表几千里之外7300万湖南人民对马拉图图、对东帝汶的祝贺和祝愿。 This is all our wishes and great prayer from the Hunan to the people of Timor-Leste. Governor of Hunan to the representative of Manatuto. Iha ámbitu komemorasaun ne'e, provínsia Hunan husi Xina, liuhusi vise-governadór Zhang Xian, entrega mákina agríkola hodi reforsa no dezenvolve setór agríkola iha munisípiu ne'e. Zhang Xianfei informa apoiu hirak ne'ebé governu provínsia Hunan oferese hodi responde ba kooperasaun ne'ebé hala'o ona dezde tinan 2014, hodi dezenvolve setór importante sira, liuliu agrikultura ne'ebé lansa ona iha fulan Setembru tinan 2023 liubá. 10年前，湖南省和马拉图图省建立了友好合作关系。 10 years ago, between Hunan and Manatuto, we have built a friendly relationship together. 5年前，我们正式成为友好省份、友好市。 And 5 years ago, Hunan and Manatuto officially become a sister city cooperation. 我们这些年开展了卓有成效的合作。 Over the years, we have been worked together for many projects and we have a fruitful result from that. Mákina hirak ne'ebé oferese mak hanesan tratores lagartos, tratores de rodas pneumáticas, kultivadas rodante, disco de arado, trator, kultivadór mikro, transplantadór de arroz, mini ceifadór de arroz, mini kultivadór de arroz no pulverizadór. Aleinde apoiu ekipamentu, hala'o mós kapasitasaun rekursu umanu, liuhusi haruka peritu na'in-tolu iha área agríkola iha Abríl liubá, hodi hanorin agrikultór sira iha munisípiu, oinsá kuda hare híbrida, kuda modo no halo atividade pekuária ka hakeak animál. Governadór Hunan reforsa sei nafatin kria amizade ho Manatuto ba futuru la'o di'ak liután. 这次我代表湖南省出访来参加庆典活动，我感到非常荣幸。 And it is my great honor to representing Hunan to visit Timor and Manatuto again. 我相信今后我们的合作会越来越广泛。 I believe in future we will have more and more better cooperation together. Iha fatin hanesan, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o agradesimentu ba provínsia Hunan ba apoiu sira no rekomenda ba komunidade Manatuto tomak atu esforsu an nafatin dezenvolve setór agrikultura hodi hadi'a ekonomia. Hunan ho Manatuto, Timor ho Xina, agora relasoens kapás, husu boot la'o nafatin ba oin, hodi bele ajuda ita atu dezenvolve ita-nia rain. Ne'e duni, agradese tebetebes. Excelência, Governor of the Province of Hunan. I love Hunan. Hunan sidade ki'ik, la boot hanesan Beijing, mas furak atu mate. Tanba ha'u dehan furak atu mate, sira mós hakarak iha ne'e Manatuto atu sai furak. I tenke korrije ita-nia mentalidade. Korrije mentalidade, iha edukasaun ne'ebá, la'ós eduka de'it ba laptop, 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 eduka mós ba iha agrikultura, ortikultura, buat sira-ne'e hotu tanba se lae, buat hotu-hotu ita sosa. Ita la hetan buat ida, buat hotu-hotu ita sosa de'it. Ne'e duni, iha edukasaun tenke eduka daudaun ona, labarik loke dalan ona. Iha PAM, iha ne'e ho postus administrativus mós haree ona ba posibilidades oinsá. Xefe Governu mós husu populasaun Manatuto atu badinas servisu hodi hasa'e produsaun agríkola, nune'e bele kontribui ba melloria vida ekonomia. Kuandu ita dehan dezenvolve ekonomia, la'ós de'it halo estrada, lori bee ba hariis iha uma, lae. Buat sira-ne'e ki'ik, sira-ne'e hotu mak tenke la'o. Maibé, baze liu maka povu tenke servisu. Liuliu juventude sira. Imi-nia uma Facebook de'it, Facebook de'it, WhatsApp de'it, WhatsApp de'it. Buka. Buka aprende ho tékniku sira ne'ebé mai husi Hunan ne'e, hodi haree daudaun ona. Nusá? Hatene de'it kaer motór mak eon, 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 eon. Kaer to'o tratór sira-ne'e. Hodi hadi'a moris iha Manatuto laran, la'ós de'it Manatuto, mas munisípiu Manatuto tomak nia laran. Iha selebrasaun ba tinan 10 kooperasaun ne'e, Vise-Governadór Provínsia Hunan, Xina, Zhang Xianfei, asina mós termu referénsia ida hodi kontinua kooperasaun servisu sira iha área oioin, hanesan agrikultura, turizmu, interkámbiu kulturál, edukasaun no seluk tan. Entaun, ne'e basa liu maka'as ba iha asinatura ba iha termus de referénsia entre Manatuto no mós Provínsia Hunan. Hafoin remata atividade asinatura ne'e, hamutuk ho konvidadu sira seluk hanesan membru governu, korpu diplomátiku, autoridade lokál sira, kontinua kedas ho vizita grupu agrikultór sira ne'ebé sai ona benefisiáriu ba programa kooperasaun entre Hunan no Manatuto. Iha vizita ne'e xefe governu observa fatin ortikultura no mós pekuária, iha ne'ebé traballadór timoroan hamutuk ho tékniku sira husi Hunan kuda batar, lakeru no sira seluk tan, inklui mós hakiak animál. Iha vizita ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu joven sira atu badinas servisu liuhusi área hirak ne'ebé Hunan apoiu, nune'e bele hasa'e produsaun no garante sustentabilidade. Loke tan hanoin iha ba juventude iha Timor ne'e, hodi buka daudaun ona oinsá bele emprega. Mas ida-ne'e mós atu dada liu ba iha setór privadu nasionál, husi mikro, pekena, média empreza, hodi hala'o servisu. Kooperasaun servisu entre Provínsia Hunan no Munisípiu Manatuto hahú iha tinan 2014, liuhusi asina karta de intensoens, hafoin iha tinan 2019, kontinua renova kooperasaun ho asinatura akordu Sister City. Rezultadu seluk husi kooperasaun ne'e mak iha tinan 2019, fulan Setembru, iha área interkámbiu kulturál, Provínsia Hunan haruka nia delegasaun artista sira hodi halo ezibisaun no atuasaun iha Manatuto no Dili. Nune'e mós iha Abríl tinan 2024, Governu Provínsia Hunan lansa ka fó anúnsiu ba Manatutoan sira, inklui timoroan sira seluk kona-ba admisaun Brochure for Foreign Scholarship Program, hodi bá estuda iha Hunan Normal University, iha tinan akadémiku 2024 to'o 2025. Entretantu, Munisípiu Manatuto atualmente lidera husi Luiz Inácio Henrique Fernandes, nu'udar Prezidente Autoridade.